Märtsikuu on teatrikuu ja Suure Eesti Raamatuklubi kuu raamatuks on märtsikuus siis Anneli Saro raamat 101 Eesti teatrisündmust. Meil on teatriteaduse professor Anneli Saroga stuudios, tervist! Tere! No Anneli, kui kaua selle raamatu koostamine üldse aega võttis ideest kuni lõpuks selleni, et ta ilmus? Kui ma õigesti mäletan, siis kirjastus Varrak pöördus minu poole aastal 2013 ja minu meelest ma lubasin neile, et käsikiri saab valmis novembris 2015. See oli natuke optimistlik lootus, aga siiski ma olen päris rahul, et see raamat on nüüd valmis ja võingi öelda seda, et hetkel on nagu kõige toredam olla autoril, sellepärast raamat on väljas, palju tööd on tehtud ja ma ei ole veel kriitikat saanud, olen kriitikaks juba valmis, aga just see selline vahepealne hetk on kõige meeldivam ühe autori jaoks. See formaat 101 sündmust, eks ole, see pani kindlasti piirangud, aga samas ka nagu vist ilmselt distsiplineerib. See oli tegelikult väga põnev. Ma võin kohe ausalt öelda, et kui minult oleks palutud, et ma kirjutaksin raamatu lihtsalt teatris, täiesti vabalt, ilma igasuguste piiranguteta, ma ei tea, kas ma olekski leidnud, et see on niivõrd kütkestav. Sest ühelt poolt see on muidugi väga keeruline. Paljud muud kolleegid juba ütlesid, et kas sa annad endale aru, et sa tegelikult valid välja 101 sündmust Eesti teatrist ja mingil määral sa kanoniseerid need või tõstad nad kuidagi nagu eriti väärtuslike või erilistena esile ja sa pead jätma väga palju olulisi lavastajaid ja näitlejaid sellest raamatust välja ja võib-olla probleem ei tekigi nende teostega, mis su raamatus on, vaid just nendega, kes ja mis raamatusse ei pääsenud. Oli see siis nii ka, et oli nagu jube kahju asju ja sündmusi ja kõike välja jätta? Oli küll ja ma pean ka ütlema seda, et tegelikult Eestis on ju teatrite hulk kasvanud kogu aeg ja eriti suureks on see ju paisunud 21. sajandil. See tähendab seda, et tänasel päeval Eestis esietendub igal aastal üle 100 uuslavastuse. Ja umbes üks igast aastast sai sellesse raamatusse. Ja kuna minu enda teatrimälu algab kuskil 80. aastate lõpust, siis see tähendaski seda, et see ajalooline osa, kus ma pidin suures osas tuginema ikkagi oma kolleegidele, kes olid oma teatriajast kirjutanud raamatuid, mälestusi, kriitikat, et see oli ikkagi suhteliselt lihtne. Aga see, kui ma pidin nüüd oma teatri elamuste ja siis oma teatri kogemuste hulgas tegema mingi inventuuri ja valima need kõige olulisemad välja, siis see oli tõesti keeruline, aga ma vahepeal olin ikkagi niivõrd puntras, et siis ma tegelikult konsulteerisin oma kolleegidega ja tahtsin ikkagi leida selliseid sündmusi, mis ei oleks mitte ainult mulle isiklikult olulised, vaid tegelikult ikkagi on mõjutanud suuremat hulka inimesi ja kus me näeme seda, et see selline sotsiaalne resonants on olnud suurem kui lihtsalt ühe inimese teatrielamus. Raamatus on legendaarsed lavastused, kõik need olulised teatritegelased, rollid loomulikult, aga ka näiteks teatriskandaalid. Millised need kõige hullemad skandaalid on siis? Aga enamasti vaatajad ja publik on jäetud igasugustest teatri ja ajalugudest üldse välja, nagu ta ei olekski eriti oluline. Et just nende teatriskandaalide kaudu tegelikult tuleb ka välja see publiku roll. See, et publikul on ka õigus protestida selle vastu, mida ta laval näeb. Te küsisite, et milline võiks olla nagu võib-olla kõige skandaalsem. Et kui vaadata nagu kui üldse maailma teatriajaloos ringi vaadata, siis näeb seda, et mida lähemale kaasajale, mida lähemale sellisele liberaalsele ühiskonnale, seda keerulisem on kunstil üldse mingit skandaali esile kutsuda. Ja nii ma tegelikult ka näen seda, et viimase 25 aasta jooksul Eesti teatri pildis polegi eriti palju skandaale toimunud. Ainuke skandaal, mille ma kaasajast välja valisin, on Soome lavastaja Teemu Mägi lavastus Harmonia von Krahli teatris. Aga isegi selle skandaali puhul ma tegelikult tahaksin tegijatelt küsida, et ega nad juhuslikult ise ei provotseerinud. Et võib-olla olid ka nemad ise tegelikult, kes siis kommentaariumites tegelikult õhutasid nagu niisugust protesti selle lavastuse vastu. Nimelt siis selles lavastuses võiks öelda kuritarvitatakse Eesti lippu. Aga ma rohkem ei tahaksin öelda, kes tahab selle välja selgitada, mis skandaal see oli, see peaks siis lugema raamatut või siis minu raamatut või ka siis von Krahli raamatut. Aga Anneli, kas siis see ühtne Eesti suurkogu, see NO teatri lavastus, see nagu skandaalsena ei läinud raamatusse? Või see ei olnud skandaal või? See oli kindlasti sündmus ja see on ka raamatus olemas, aga minu meelest see siiski ei olnud selline skandaal, kus publik oleks väga aktiivselt protestinud või reageerinud.
et minu meelest see igal juhul tekitas ühiskonnas nagu põnevust ja elevust, aga ma ei ole kindel, et skandaali. See oli poliitikute pabistamine rohkem vist? Jah, või et tõepoolest, et kõige skandaalsem oli seal see, et poliitikud kinnitasid kogu aeg, et see on kõigest teater. See raamat hõlmab päris suurt aega, et ma lugesin sealt välja tutvustusest, et esimesed teatri, kuidas me ütleme, ilmingud Eestis on kas 16 sajand juba vist? Jah, 1529 me teame, et Tallinna kooli õpilased esitasid ühe ladinakeelse näitemängu Raekojas. Ja eesti keel jõuab teatrilavale alles ju eelmisel sajandil, eks ole, alguses? Jah, või tegelikult päris esimest korda aastal 1790, kui sakslased esitasid siis kakskeelse näitemängu Isalik ootus, kus eestlased tegelased rääkisid eesti keelt. Et need olid küll siis sakslastest või tõenäoliselt saksa keelt kõnelevad näitlejad, aga nad mängisid eestlasi ja rääkisid ka eesti keelt. Millised ajavahemikud või mis perioodid on kõige rohkem võib-olla esindatud selles raamatus? No paratamatult tulevad välja teatud niisugused võib-olla kuldajastud ja minu meelest üks niisuguseid väga huvitavaid ja lühikesi perioode, mis Eesti teatris on siis 1920. aastate esimene pool, kus samamoodi nagu Eesti Vabariik otsis oma identiteeti ja kunstnikud püüdsid tegelikult siis järele jõuda mitmesugustele lääne modernistlikutele siis vooludele ja katsetustele, nii ka siis Eesti teatris tegelikult toimus väga palju erilaadseid katsetusi, sest taheti jälle kuidagi nagu lääne teatrile järele jõuda. Aga kahjuks 20. aastate teisel poolel nii teatris, kirjanduses kui ka kujutavas kunstis paljuski just majanduslikel põhjustel loobuti niisugustest katsetamisest ja orienteeruti rohkem ümber siis realistliku kunstikaanoline ja publiku ja lugejate ja siis kunstisõprade maitsele. No mitte ainult kõik need tegijad, vaid ka teatrimajad on siin esindatud vist raamatus? Jaa, on küll, sest ma arvan, et isegi inimesed, kes teatris ei käi, siis nad ometi teavad, et teater on linnas olemas. Me võime tõesti öelda seda, et teatrimajad on nagu kultuurimonumendid või ausambad linnaruumis ja minu meelest see on kõige huvitavam, et kultuuritarbimise uuringute põhjal 86% elanikkonnast ütleb, et teater on üks kõige olulisemaid osi Eesti kultuuris, kuigi me teame, et teatris käivad umbes pooled Eesti elanikkonnast kui sedagi. Et see tähendab seda, et isegi nende jaoks, kes teatris ei käi, teater kuidagi on oluline ja ma arvan, et just nende teatrimajade kaudu see teater manifesteerib seda oma olemasolu ühes või teises linnas. No eks neid teatrimaju on meil väga ilusaid olnud ja kadunud ka, eks ole, tänapäeval. On ka sellist ilusat pildimaterjali seal? Ma ütlen, kuna ma ise tegelikult tegelesin ka nende fotode otsimisega, siis see oli minu enda jaoks kõige suurem üllatus, et kui huvitavaid fotosid meil on olemas Eesti teatri ajaloo kohta. Majade kohta võib-olla natuke vähem, eriti siis nende kohta, mis on ehitatud 20. sajandi alguses, aga mitmesuguseid selliseid fotosid, mida varasemates ajaloolistes teostes pole eriti avaldatud ja mille ma leidsin ühest või teisest muuseumist või arhiivist. Nii et ma arvan, et see raamat tegelikult on väärtuslik ka selle pildimaterjali poolest, et seal on peaaegu iga sündmuse kohta on ka 2 fotot, nii et seda võiks vaadata ka Eesti teatri ajalugu fotodes. Et ei peagi lugema seda raamatut. Ma saan aru, et tegelikult on see raamat päris huvitavalt universaalne, et kes nagu väga teatriinimene ei ole, eriti ajalooliselt, et temale on see selline huvitav avastamine. Samas professionaalidele on see ilmselt selline hea urgitsamise raamat või mis te arvate? No, kuna ma olen olnud peaaegu 25 aastat õppejõud ja minu üliõpilaste hulgas ei ole mitte ainult neid, kes on olnud kõik väga suured teatrihuvilised, vaid on olnud väga erinevate huvidega üliõpilasi, siis tegelikult sellise potentsiaalse lugejana ma pidasingi silmas näiteks oma üliõpilasi, kellel on kultuurihuvi, aga võib-olla neil ei ole väga niisugust sügavad teadmised teatrist. No teiselt poolt ma ikkagi loodan, et ka mu kolleegidel ja teatritegijatel endal on ikkagi huvitav seda raamatut lugeda, sest ma olen püüdnud välja otsida ja lahti kirjutada ka niisuguseid võib-olla vähem tuntud fakte, mida varasemates teatriajaloo raamatutes pole eriti olnud.
Anneli Saro, teie olete teatriteaduse professor. Kas teil professorina tuli ka seda raamatut kokku pannes mõni selline seik või mõni selline sündmus teatriajaloost, mida te tegelikult nagu väga ei teadnudki või? Jah, et võin kohe tuua välja selle, et Soome tantsija Mägi Gripenberg käis 1910. aastatel mitmeid korrad Tartus ja ka Tallinnas andis külalisetendusi ja ma ei olnud lugenud tegelikult nendest külalisetendustest ja vähemalt ühest suurest skandaalist, mis on küll kirjas Eesti kunstiajaloos, aga mitte Eesti teatriajaloos, nii et tegelikult nüüd nagu ja selle vihje andsid mulle just kunstiajaloolased, nad küsisid, et kas ma olen kuulnud, kuidas Eesti kunstnikud protestisid tantsijanna Mägi Gripenbergi tantsuetenduse vastu, sest see ei olnud piisavalt hea ja piisavalt kunstipärane. Ja minu meelest Eesti teatri ajaloos sellest ei ole tehtud nagu väga suurt numbrit. Teater öeldakse, et on kaduv kunst, et mis laval olnud, see sinna on jäänud aga õnneks on meil nüüd hea raamat olemas ja märtsikuu Suure Eesti Raamatuklubi kuuraamat on siis Anneli Saro 101 Eesti teatrisündmust. Aitäh, Anneli Saro, tulemast rääkimast! Aitäh, et kutsusite! Head lugemist!